Chebe inkonzo ke inika papa sikudla zoyimbike ubaba. Orintate huntatayela ntate tshebetso e fang ntate sikudla Bese kuhambe umsebenzi wohlolo lofayo. ube se o tsamaya mosebetsi wo go bosisa Amanzi. metsi Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 Ithe emhlabeni kwangekho lutho uri mo lefatsheng ne go sena selo inye into yayikhona ye nngwe fela ntho ene Amanzi. le metsi umoya oyingcweleke Moya wawufukame phezu kwamanzi. o ara metsi Hoso! Wathi uNkulunkulu makubekho ukukhanya. awube teng ga Wathi kwamhlophe phezu kwamanzi. ukodima metsi Khawundiyeke ke ndihambe namanzi nje emizuzweni na tsamaya ka metsi metsotsonyana ebusuku fela izolo besihambe nengilosi. obane na tsamaya ka mangolo Hoso! Ngoku sawuke sihambe namanzi nje imizuzu emithathu. Akufika uYoshua phesheya komlambo bantu benkosi wafika amanzi amabi wabiza ityiwa wagalela ajika amanzi aphilisa abantu kumhlaba seyeriko. Ekhe ndathi le nkonzo yethu iBhayibhile uqobo zonke zanto ziphe eBhayibhileni thina siyasipraktisa. Hoso nakuna Hamani uyagula utshwarikile pere ubolile uyamaqheleni kwisangoma afoli specialist akaphili kwabagqirha akaphili wancama lo mfo wawatyiwa ngamathumba wahlala emzini yakhe kanti kubusiso lapha ekhithini. Domestic workers are so important in our lives. amen Because ubomi bethu bukhome lokho ekhithini. Usisi wasekhithini washumayela waya kumedem wathi medem uyambona namhlanje okoba umzimba wakho njani yini abangakhayi uElisha unyana kaShafati akamphilisa walikhengaeli wahamba Utawufika arawufika phambi kwakumkani uElisha kwathiwa mhlekazi mprofeti kukho umuntu olapha phandle uphethwe likhenge utshwarikile pere uyetse jwang senze njani na wathi umprofeti ithi ingilosi uthi uthini uri modimo lo mfo atsamaya ayemlanjeni emanzini ejordani ahlambe